Moji dragi gledatelji, danas ću vam pomoći sa još jednim prirodnim lijekom koji možete koristiti ukoliko imate problema sa žučnim kamencima. Nažalost, veliki broj osoba je pod ovim problematikom i danas ćete saznati zapravo što su žučni kamenci, zašto nastaju i koji ovaj prirodni lijek možete koristiti. Na kraju emisije ću vam dati preporučene dnevne doze za veliku broj osoba koji žele uz ovaj prirodni lijek riješiti ovu vrstu problema. Možemo reći, žučni kamenci najčešće pogađaju osobe starije i srednje životne dobi. Češće se događa ženama nego muškarcima. Vaš žučni mjehur je mali organ ispod jetre, u gornjem desnom dijelu trbuha. To je vrećica u kojoj se čuva žuč, zeleno-žuta tekućina koja pomaže probavi. A glavni zadatak žučnog mjehura je skladištiti žuč koja je bogata kolesterolom. A svi znate da žuč kao takvu proizvodi sama jetra, ona nju stacionira u žučnom mjehuru i ona je krcata i bogata se naravno sa samim kolesterolom. Vi sa adekvatnom količinom žuči pomažete puno bolje probavi, radu tankog i debelog crijeva i specijalno u razgradnji masnoća. I vidite kako trebate imati žuč onako kakva bi trebala biti. Međutim, ono što se događa, otprilike 80% osoba imaju preveliku koncentraciju kolesterola u žuči i zato razvijaju žučni kamenac. Oko 20% žučnih kamenaca nastaje radi problema sa kalcijem, solima i bilirubinom. I kao što sam rekao, većina osoba će dobiti žučne kamence radi kolesterola koji se sa vremenom stvrde. Posljedica svega toga se javlja akutna i onda kronična upala, a to nikako ne želite. Ono što je nevjerojatno bitno za reći, rekli smo kolesterol koji se s vremenom stvrdne i on formira taj žučni kamenac, kasnije razvija svu ovu probleme. I najčešće bude problem sa kolesterolom, ali isto tako rekli smo sa ovim nešto što se naziva bilirubin, to je specijalna vrsta pigmenta koja nastaje, zapravo je kemijska tvar koja nastaje kada vaša jetra uništi stare crvene krvne stanice. A neka stanja poput oštećenja jetre i poremećaja određenih u krvi uzrokuju da vaša jetra proizvodi više bilirubina nego što bi htjela. Pigmentni žučni kamenci nastaju kad vam žučni mjehur ne može razbiti višak bilirubina, a žučni kamenci ovoga tipa su tamno smeđe i crne boje. Dakle, rekli smo kolesterol, bilirubin, to su jedni od glavnih razloga zašto imate žučne kamence. Međutim, zdrav način života i adekvatan unos prirodnih lijekova tu vam može značajno pomoći. Jedan od onih izvanrednih prirodnih lijekova za sprečavanje samog žučnog kamenca je nešto što se naziva lecitin. Kada govorimo o lecitinu, on čini čak 30% težine mozga i 73% masti u jetri. Naziv lecitin nastao je iz grčke riječi letikos, a odnosi se na njegov izvor žumanjak. A otkrio ga je francuski kemičar Maurice Gobli 1850. godine. Lecitin je voštana supstanca i pripada fosfolipidima. On je također prirodni izvor kolina i inozitola, te je neophodan za sintezu acetilkolina, glavnog neurotransmitera u samom mozgu. Ono što želim da shvatite, žuč i ovaj dio lecitin vam proizvoditi puno bolju kvalitetu i koncentraciju same žuči, što znači puno bolju kvalitetu onoga kolesterola. I vi ako unosite u tijelo lecitin uz prehranu ili dodatke prehrani, imat ćete puno manji rizik od nastanka stvrdavanja onih problema sa kolesterolom. I sa vremenom i uz zdrav način života vama lecitin može pomalo razbiti one žučne kamence, jer u svoje tijelo unosite puno bolju kvalitetu samoga žuči i onda će nam ovu situaciju biti na puno boljoj perspektivi. Lecitin je sastavni element velikog mozga, moždanih ovojnica, te ovojnica leđne, moždine i živaca. Njegov nedostatak uzrokuje pojavu raznih neuroloških oboljenja. Sa lecitinom puno bolje radi i mozak i živci. Lecitin u tijelu daje bolju koncentraciju, pamćenje i fokus.
prirodno smanjuje stres i anksioznost. Naravno, pomaže proizvoditi kvalitetnu žuč i pomaže rastapanju žučnih kamenaca. Ono što je isto tako morate znati, ako unosite lecitin u vašem tijelu, sprečavate rizik od nastanka krvnih ugrušaka. A svi sami znate da krvni ugrušci mogu aktivirati jednu najgorih bolesti kao su srčani udar, moždani udar, plućna embolija i sl. Lecitin vam dakle sprečava nazak rizik od ovoga tipa. Uzimajući redovito lecitin, vodite računa da je njegov učinak jako izražen na povećavanje izdržljivosti prilikom sportskih aktivnosti. Zbog snažnje neuromuskularne inervacije. Ima antioksidativno djelovanje, čime čuva stanice od prijevremenog starenja. Obnavlja površinski zaštitni sloj epiderme i potpuno se ugrađuje u stanice kože. Ono što je vama jako bitno za reći, ovo je jedan izvanredan prirodni lijek i za kožna oboljenja, kao što su ekcemi, dermatitis i psorijaze, prirodan lijek za zdravlje mozga, što je sasvim logično, jer čak sprečava nastanak same demencije. Jedan od onih prirodnih lijekova je ukoliko imate recimo bolesne živce, a recimo imate bolesna leđa pa imate upalu živaca, ne bi vam bilo loše uzimati sami lecitin. Lecitin radi još puno toga. Međutim, što je za današnju emisiju najbitnije za reći, jedan od onih izvanrednih prirodnih lijekova kojeg bi vi mogli probati da uklonite žučne kamence na potpuno prirodan i siguran način. Za otapanje i sprečavanje žučnih kamenaca koristite jednu malu žlicu praha 3 puta dnevno ili recimo u formi tableta se najčešće uzima oko 1300 mg dnevno. Međutim, vi kada kupite dodatke prehrane na bazi lecitina, bilo tablete, bilo kapsule ili kako god, na onim kutijama i ambalažama koji kupite imate preporučene dnevne doze. I ću vam preporučiti. Naučite prakticirati najzdraviji režim prehrane koji se naziva isprekidani post i ako isprekidani post počnete uzimati lecitin, imat ćete puno bolju situaciju sa vašim žučnim kamencima. I onda vam imamo prirodno i sigurno liječenje ovakvih vrsta problema, ne unosite u tijelo nešto što vam može naškoditi, potencijalno može itekako pomoći. Hoće li vam to pomoći prije ili kasnije, to ovisi o vašem načinu života, o vašim problemima, ali kao i uvijek, težimo prema zdravom načinu života, prirodnim lijekovima, a lecitin je jedan od onih dokazanih prirodnih lijekova za sprečavanje žučnih kamenaca. Moji dragi gledatelji, da li vi imate kakav prirodni lijek koji je pomogao svima vama u eliminiranju žučnih kamenaca, pišite, komentirajte dolje ispod video zapisa. I ukoliko želite pomoći mnogim osobama diljem svijeta koji imaju žučne kamence, podijelite ovaj video zapis sa vašim prijateljima, rodbini ili putem društvenih mreža. Pa neka neko drugi koji ima ovog tipa problema sazna više o lecitinu, neka ga počne uzimati, pa da ga s jednog dana riješi ovako vrste problema, a mi tu itekako možemo